ثم تعرف جملة ما تحتاج إلى استعماله كالطهارة والصلاة والصوم ونحوه، فلقد أديت فرض الله تعالى عليك الذي تعبدك في باب العلم. ولقد صرت من علماء أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الراسخين في العلم. فإن عملت بعلمك وأقبلت على عمارة معادك كنت عبدا عالما عاملا لله تعالى على بصيرة غير جاهل ولا مقلد ولا غافل، فلك الشرف العظيم ولعلمك القيمة الكبيرة والثواب الجزيل، وكنت قد قطعت هذه العقبة وخلفتها وراءك وقضيت حقها بإذن الله تعالى. Kemudian, nazarta, engkau memperhatikan, fi a'malil qalbi, pada amal-amal nang andaknya di dalam hati. Kemudian engkau perhatikan pada amal-amal nang andaknya di dalam hati. Wal mawajibil batinah, dan kewajiban-kewajiban di batin, di hati. Wal manahi, dan larangan-larangan nang ada di batin, di hati. Allati na'ti fi hadzal kitabi, nang akan kami datangkan di dalam kitab ini, yaitu masalah amal nang andaknya di hati, kewajiban-kewajiban nang andaknya di dalam hati, kemudian larangan-larangan Tuhan nang andaknya di dalam hati. Kena akan didatangkan sidin oleh Imam Ghazali di dalam kitab Minhajul Abidin ini. Liyahsula laka ilmuhu, supaya hasil bagimu mengetahuinya, supaya tahu. Kemudian engkau mengetahui, mengenali sejumlah perkara yang engkau perlu kepada mengamalkannya, seperti bersuci, sumbahyang, puasa, dan seumpamanya, bezakat, umpama sampai hartanya dizakati. Maka sungguh telah engkau menunaikan kefarduan dari Allah Ta'ala terhadapmu. Allati ta'abbadaka fi babil ilmi, yang mana Allah Ta'ala ta'abbadaka, menyuruh ia akan engkau pada bab ilmu, pada urusan ilmu. Dan sungguh engkau telah menjadi termasuk daripada ulama-ulama daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tetap di dalam keilmuan. Nah, jadi ujar sidin, masalah tauhid belajar sampai paham. Wujud, kidam, baqa, sampai sifat 20 itu nah. Wujud, kidam, baqa, qiyamuhu ta'ala binafsih. Apa lagi? Wujud, kidam, baqa, wujud, kidam, baqa, imbah itu mukhalafatuhu ta'ala binafsih, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Nang kalima, qiyamuhu ta'ala binafsih, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, kaunuhu qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. 20. Nah, 20 sifat Allah Ta'ala nang wajib bagi Allah Ta'ala dan kita kada boleh kada tahu. Nang 20 macam itu beserta lawanannya. Lalawanannya wujud ada, lalawanannya tiada, mustahil Allah tiada. Kidam artinya tidak bapermulaan, mustahil Allah Ta'ala bepermulaan. Baqa artinya kakal, mustahil Allah Ta'ala binasa. Kemudian Allah Ta'ala apalagi mukhalafatuhu lil hawadis, Allah kada sama lawan segala ciptaannya, kada sama Tuhan. Mustahil Allah Ta'ala menyamai dengan ciptaannya. Nang kalima, qiyamuhu ta'ala binafsih, Allah Ta'ala tidak memerlukan kepada nang menciptaakan sidin, dan Allah Ta'ala kada memerlukan tempat. Mustahil Allah Ta'ala memerlukan kepada orang nang menciptaakan, dan mustahil Allah Ta'ala bertempat. Kemudian Allah wajib wahdaniyat, esa. Nah, mustahil Allah Ta'ala berbilang. Allah Ta'ala kuasa, mustahil lemah. Allah Ta'ala berkehendak menentukan, mustahil dipaksa. Allah Ta'ala mengetahui, mustahil bodoh. Allah Ta'ala hidup, mustahil mati. Allah Ta'ala wajib mendengar, mustahil tuli. Allah Ta'ala melihat, mustahil buta. Allah Ta'ala berfirman, mustahil. Allah Ta'ala yang maha kuasa, mustahil lemah. Allah yang maha kehendak, mustahil diatur. Tuhan diatur, mustahil. Allah Ta'ala nang maha mengetahui, mustahil jahil. Kada tahu, lupa, kada ingat, hanyar tahu, itu mustahil. Allah Ta'ala nang maha hidup, mustahil siup, hanyut, mati, kuma, stroke, mustahil. Allah Ta'ala nang maha mendengar, mustahil tutulian, salah dengar, apalagi tuli, salah dengar haja mustahil. Allah Ta'ala maha melihat, mustahil kaur, min, plus, katarak, picak, nah, buta, nah, itu, juling, dan sebagainya, mustahil. Nah, Allah Ta'ala maha hidup, mustahil mati, hanyut lah. Nah, Allah Ta'ala maha mengetahui, mustahil jahil, bodoh. Allah Ta'ala maha mendengar, mustahil tuli, maha melihat, mustahil bisu, anu, apa, melihat nih, apa, buta. Allah Ta'ala maha berkata-kata, mustahil bisu. Pokoknya 20 itu nah. Nah, dalilnya pulang, Allah Ta'ala ada dan seterusnya, dalilnya secara jumlah alam semesta beserta isinya. Bukti Tuhan ada, Tuhan sedia, Tuhan kekal, Allah Ta'ala apalagi kada bahajat kepada tempat dan kada bahajat kepada nang menjadikan. Allah Ta'ala esa, Allah Ta'ala kuasa, Allah Ta'ala bakahandak, ilmu, alim, hidup, mendengar, melihat, berkata-kata, dan seterusnya. Buktinya sabuting haja secara jumlah alam semesta, langit, bumi beserta isinya. Nah, itu dalilnya. Mun dalil satu persatu, alhamdulillah lagi punya tahu. Dalil wujud, Allahu ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Dalil qidam, huwal awwal. Dalil baqa, huwal akhir. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Dalil mukhalafatul hadis, laisa kamitslihi syai'un. Dalil qiyamuhu binafsih, wallahu ghaniyun 'anil alamin. Dalil wahdaniyat, qul huwallahu ahad. Dalil qudrat, innallaha ala kulli syai'in qadir. Dalil iradat, wallahu fa'alun lima yurid. Atau banyaknya lagi. Mbah itu pulang dalil ilmu, wallahu bikulli syai'in alim. Dalil hidup, wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Dalil mendengar, wallahu sami'un. Melihat, wallahu basirun, wallahu sami'un basir. Itu kaduanya dah. Dalil berkata-kata, wa kallamallahu Musa taklima, dan seterusnya. Kaitu dalilnya. Nah, tahu itu hafal, mangarti, sampai masalah rasulnya pulang kan syahadat ada dua nih. Syahadat katuhanan, asyhadu alla ilaha illallah, nang kadua syahadat rasul, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di situ ada ampat sifat rasul nang wajib kita tahu, dan pasti rasul bersifat nang ampat itu, sidik, amanah, tablig, fatanah. Sidik artinya benar, jujur, amanah artinya anu kada mengerja nang haram dan kada mengerja nang makruh. Nah, terpelihara daripada gawian nang kada baik, terlintas di hati haja kadada nang kada baik. Tablig artinya semua wahyu nang Allah wajib, ya, semua wahyu nang Allah kirimkan melewat Jibril itu samuaan nang mana Tuhan suruh disampaiakan, samuaan sudah disampaiakan Nabi. Nah, kemudian fatanah cerdas. Nah, mustahil bakaramput. Itu mustahil rasul-rasul. Mustahil menggawi nang haram, menggawi nang makruh, nang mubah aja kada digawi. Mustahil menyembunyiakan ilmu, mustahil bodoh, pambabal, kada peingatan, itu mustahil. Nah, sifat nang harusnya satu, bersifat dengan sifat kemanusiaan. Kalau sifat Allah Ta'ala, Allah Ta'ala nang harus, nang jaiz lawan satu jua. Allah berhak menciptakan alam semesta, Allah berhak kada. Nah, itu nang jaiz lawan Tuhan. Itu mengerti bujur-bujur dan seterusnya, pelajaran tauhid itu mengerti. Kemudian belajar pulang suruhan Tuhan pulang nang andaknya di hati. Suruhan Tuhan nang andaknya di hati, taubat, sabar, syukur, tawakal, ini adalah zuhud, qanaah, ridho, mahabbah, dan sebagainya, tahu, ikhlas dan sebagainya. Nah, tahu beserta perinciannya, perinciannya tahu. Taubat itu apa, sabar itu apa, syukur itu apa, zuhud itu apa, kayapa perinciannya, kayapa supaya sabar, kayapa supaya syukur. Nah, kayapa jalannya supaya qanaah, kayapa jalannya supaya tahu, nya seluk beluknya tuh paham. Imbah itu pulang larangan Tuhan, Tuhan nang andaknya di hati, larangan Tuhan andaknya di dalam hati. Misalnya, napa misalnya, anu, syarahut ta'am, katuju banyak makan. Syarahul kalam, katuju banyak pander. Imbah itu pulang, napa lagi? Anunya hasad, iri dengki, ada lagi kibir, sombong, ada lagi ria, nah, ada lagi sum'ah, ada lagi hubbud dunya, hubbul jah, hubbul mal. Nah, banyak tak? Banyak. Nah, tahu jua satu persatu itu nah. Nah, imbah itu pulang suruhan Tuhan nang di luar pulang, nang di luar. Napa suruhan Tuhan nang di luar? Bersuci. Bersuci ada dua, bersuci dari najis dan bersuci dari hadas. Bersuci dari najis, najis ada tiga, ada mukhaffafah, ada mutawassithah, ada mughallazah. Kayapa cara mambuanginya? Hadas ada dua, bahkan ada tiga, ada hadas besar, hadas kecil. Ada mengatakan tiga, hadas besar, hadas kecil, hadas panangah, ada jua. Nah, kayapa caranya? Gitu. Sumbahyang, berapa syarat wajib, syarat sahnya, rukunnya, pembatalnya, tahu. Puasa pulang, rukun puasa berapa? Tiga misalnya, beniat dari malam. Nang kedua, menjauhi dari pembatal, nang membatalkan puasa. Nang ketiga, urangnya nang puasa, itu rukun puasa jua, urangnya nang puasa tah. Dan seterusnya. Nah, lamun tahu nang tiga fak ini, tauhid, tasawuf nang di dalam hati tadi, suruhan Tuhan nang di dalam hati. Kemudian fikihnya suruhan nang di luar. Lamunnya tahu katiganya ngitu, alim urangnya, basurban kah, kada kah, bisa bacaramah kah, kada kah, babulang kah, kada kah, bagamis kah, betapih kah, basalawar kah, itu alim urang tu. Itu alim nang bujur-bujur, itu nang alim, itu nang kawa pian mangaji ka situ. Ujar Imam As-Suyuti, "Al-alim indal awam man sa'idal mimbar." Kalau urang alim di sisi urang awam, lamunnya wani naik ka mimbar, artinya pintar ceramah, berpidato harat, alim. Itu menurut kita masyarakat awam, ya kalo. Itu nang alim kan ini nah. Nah, lamunnya urang itu kisahakan anu masalah tauhid, buy, bilang harat pandir, mambatin sama sakali. Oh, Allah Ta'ala sabarataan. Nah, anu pulang surang ulun paman ai batakun, anu, lamunnya tajapai bini tu batal lah amun kada sengaja? Kada, jar sidin, kada batal amun kada sengaja tu. Inya samun kahandak Allah lah tajawil tuh. Jadi kada papa ai Tuhan mahandaki tih. Nah, ya dah. Kalain haja. Angkal lagi tuh. Mangkal lagi kada masak. Kada masak. Kena haja. Jakanya asam tuh masam lagi nang kata. Balum lagi. Nah, napa masih tauhidnya haja hanyar, anu tasawufnya balum lagi, anu fikihnya balum lagi. Nah, itu alim nang katiganya ngitu nah. Nah, hanyar sidin, "Walaqad sirta min ulama'i ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nah, maka engkau sungguh telah menjadi ulama daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah. Nah, itu. Kan tahu sudah kalo nang ngaran urang alim tuh nang kaya apa gitu tah. Katiga faknya itu nah, sidin tuh mangarti dan kawa marinciakan, kawa manjalasakan. Pokoknya kita mun tahadapi sidin tuh istilah istilah anu tu pacah tu pang lah tahadapi ngitu tah. Artinya kita tu puas jawabannya tu nah, kada nang masih bingung lagi kada. Oh, tah. Tahadapi nang ahlinya musti mariga tu pang jakanya makan tuh, ya kalo tu lah. Tahadapi nang ahli masak, apa haja, hintalu kah dimasakan nyaman jua. Nya kalo gangan napa kah nyaman, nya saraba bisa. Fa in amilta bi ilmika, maka jika engkau mengamalkan dengan ilmu engkau, wa aqbalta ala imarati ma'adika, dan engkau berhadap atas imarah, memakmurkan, membina akhirat engkau, kunta abdan aliman amilan lillahi ta'ala ala basiratin ghaira jahilin, engkau menjadi hamba yang alim, lagi mengamalkan ilmu karena Allah Ta'ala, di atas pengetahuan, bukan kejahilan, wala muqallidin, dan tidak bertaklid, tapi tahu dengan dalil, wala ghafilin, dan tidak lengah, tidak lalai. Falaka syaraful azim, maka untukmu kemuliaan yang luar biasa besarnya. Nah, sudah tahu nang tiga fak tadi, mengerti, paham, bisa merinciakan, bisa menjelaskan nang katiga fak tadi, itu hanyar alim. Hanyar alim urang tu. Balum lagi itu, balum lagi. Napa? Mun sabatas tahu ha, kada dimakan kada kanyang. Nih tahu nah ada kopi di muka sini nah. Kada ulun minum, tatap ai haus masih. Yang panting gawinya pulang. Sudah tahu ada banyu, ada kopi, mun handak ampih haus, diminum. Ngitu. Mun tahu tauhidnya tahu, fikihnya tahu, tasawufnya tahu, dipakai. Dipakai. Baju pian salamari baisi, mun kada dipakai, tatap ai tilanjang. Yang dipakai, biar salambar ha bisi baju, tapi dipakai, tatutup aurat. Aku ja 10 bisi tapih nih, tapi kada dipakai. Tatap ai nah saparanakan begantung ngalihatan. Kasubalahan dah jar urang itu. Kunta abdan, engkau menjadi hamba Allah nang alim amil. Nah, nang maamalakan. Maamalakannya karena Allah. Nah, nya yang betasawuf. Nah, itu. Jadi, mun sudah mangarti di tauhid, dipakai. Pengetahuan tauhidnya dipakai. Makanya ada ngarannya amal makrifat. Mun sudah mengenal Tuhan, panganalan Tuhan tu dipakai. Kaya apa mamakainya? Baibadat dengan ikhlas. Itu mamakai ngarannya, mamakai makrifatnya tadi. Aliman amilan lillahi ta'ala, karena Allah Ta'ala. Ala basiratin, atas pengetahuan, kada bahahar tah. Amunnya bahahar manggawi, itu jahil, itu kada alim. Nya harus keduanya alim amil, alim amil. Alim dulu, hanyar amil. Alim dulu, hanyar begawi. Gitu. Itu susunannya kaya itu. Susunannya. Dan kada bertaklid, inya tahu di dalil. Nah, lamun sudah kaya itu, maka bagimu kemuliaan yang luar biasa besarnya. Nah, di sisi Tuhan mulianya. Di sisi masyarakat mungkin kadang biasa-biasa haja. Mungkin orang mangiau basisiam, utuh anu jar urang misalnya, aluh si anu jar, jaka bibinian tuh. Mungkin orang basambat ka ngaran, padahal di sisi Tuhan mulia. Ya, karena sudah mati, karena di akhirat katahuan tuh kemuliaan orang. Nah, ujar Nabi tu, "Akrimul ulama fa innahum indallahi kurama." Muliakanlah orang alim. Nang kaya ini ti lah orang alimnya. Karena mereka itu di sisi Allah mulia. Di sisi manusia bisa aja orang kada tahu. Kada sedikit orang-orang alim tu disangka orang biasa-biasa haja, padahal orang besar. Nah. Almarhum Guru Bangil jar riwayat tuh. Urang kada tahu sidin tu luar biasa, urang alim, urang amil, bahkan wali kada tahu jaka kada Kiai Hamid Pasuruan nang mamadahakan. Tatkala para ulama-ulama di Jawa handak mangaji lawan Kiai Hamid Pasuruan, jar Kiai Hamid, "Duh, datangi Syarwani, Guru Syarwani tuh di Bangil." Oh, hanyar katahuan urang bahwa, oh, sakalinya ini urang besar sakalinya, urang besar. Dikira urang sidin sakadar kai-kai tuha-tuha, biasa aja. Inya kada kalihatan pang ilmu tu kan di sini kalo nah, inya kada tahu. Kada tahu. Kecuali urang alim jua, nang tahu urang alim tu urang alim jua, ya tah. Bangsa kita ni mati kita punya pintar. Alim indal awam man sa'idal mimbar aja. Nah, itu kamuliaan nang besar. Bu, syukur banar, syukuri, sudah syukuri. Bagi ilmu engkau ada nilai yang besar, al-qimatul azimah, wasawabul jazil, pahala nang besar. Nun, ilmunya ganal, nilainya urang itu di sisi Tuhan besar. Pahalanya apa haja gawiannya, jangan sidin sumbahyang nang alim nang amil nih, sidin guring haja tuh jadi pahala, sidin makan jadi pahala, sidin bajalan, minum, kawin, bergaya, tatawa, samuan jadi pahala. Nyaman dasar bujur alim nih, kadada nang sia-sia. Oh, kadada nang sia-sia. Lain nang kita nang balum nih. Nang nyata sumbahyang tuh, yaitu badusa, inya ria. Apalagi nang guring makan itu dapatnya jadi pahala. Nang nyata nang ada harapan bapahala tuh bisa kada bapahala am. Itu pang. Nah, itu makanya mangaji itu deh. Nya ilmu ini nang baulah baharga tuh ilmu, baulah baharga. Dipakai tapi nya ilmunya tuh deh sambungannya dipakai. Nah. Ada kawa kan harus katiganya, ilmu tu katiganya, tauhid, fikih, tasawuf tu katiganya. Itu sudah tiga serangkai sudah, tiga serangkai sudah kada kawa. Kada kawa bapalih, kada kawa, kada kawa bapalih. Wa kunta qad qata'ta hadhil aqabah, dan engkau sudah melewati ini aqabah, rintangan ilmu. Nah, terlewati sudah, dapat ilmunya sudah. Nah, wa khallaftaha, dan engkau telah meninggalkannya. Tarus ai. Nah, wara'aka, di belakangmu. Wa qadaita haqqaha, dan engkau sudah menunaikan hak aqabah tadi. Ilmu tadi dikaji, pas katiga faknya dikaji sudah. Nah, kawa manunaiakan aqabah ilmu ini, kawa melewati, kawa menyelesaikan dengan sukses. Nah, sukses sudah nih. Biiznillahi ta'ala. Jangan lupa, jangan tinggal tauhid dengan izin Allah Ta'ala. Tuhan jua nang maizini jadi kawa. Nah. La tataharraku dzarratun illa biiznillah. Tidak bisa bergerak satu sebutir debu aja kada bisa bergerak kecuali dengan izin Allah, dengan kudrat dan iradat Allah. Tuhan kada menentukan, Tuhan kada menjadiakan, kada kawa bergerak. Nah, jadi samuaan kawa melewati itu izin Allah. Wallahu subhanahu mas'ulun, Allah subhanahu nang dipinta, ayyumiddakum wa iyyana, agar Allah membantu engkau dan kami, bihusni taufiqihi wa taisirihi, dengan bagus taufik dari Allah dan kemudahannya. Jadi ujung-ujungnya minta tolong lawan Tuhan jua. Nah, ya kan? Jadi manuntut ilmu Tuhan manulungi, kawa mamaham Tuhan jua nang manulungi, kawa mamakai Tuhan jua nang manulungi. Nya nang kudrat ti Allah Ta'ala kala. Nah iya, sudah yakin dah. Jadi tatkala sumbahyang, menuntut ilmu, puasa, menggawi-gawi kebaikan tah. Nah, di hati ni tatap haja meyakini nang kuasa Allah Ta'ala. Aku ni kawa bagarak badiam, Allah Ta'ala nang maulah aku, nang menciptakan aku, nang mangawaakan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya. Barasih banar ta. Jadi luarnya baibadat, dalamnya baibadat. Ibadat luar sumbahyang. Ibadat di dalam pandangan hati dengan yakin ini pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadat batin namanya. Nah, ya nang di maulid, maulid, maulid nang baca tuh. Wa aqbala alaihi ghayatal iqbal. Tuh Nabi Muhammad itu menghadap kepada Allah sehabis-habis menghadap, zahir batin baibadat. Ini iyyaka na'budu, Qur'annya, hanya kepada Engkau ya Allah kami menyembah, ibadat luar, sumbahyang, puasa, nuntut ilmu, baca Quran, baca salawat, baca maulid. Nah, wa iyyaka nasta'in, hanya kepada Engkau kami minta tolong, itu ibadat di dalam. Jadi zahir batin baibadat, itu nang iya, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Lamunnya digabung kaduanya, luar baibadah, dalam baibadat, itu nang nah tahaqqaqa, bentul itu. Lamun sabalah haja, balum lagi. Harus kaduanya, urang bajalan tu kaduanya batis. Mun sabalah haja itu baluncat. Lapah cagarnya mah itu. Ini kaduanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah. La haula wala quwata, sambungi bacaannya, kada baisi daya, kada baisi kakuatan, kada baisi daya, sambungi, amunnya kada manyambungi, ya nang saraba parai ta. Kita la haula wala quwata jar. Sambungi bacaannya illa billah, kecuali dengan pertolongan Allah. Jadi kita begawi pertolongan Allah. Amunnya la haula wala quwata itu hakikat haja, illa billahnya syariat kada tapakai, luput jadinya. Nya harus beganding nah, beganding nah, beganding. Syariat hakikat tuh beganding. Nah, sepasang. Nah, sepasang. Basyariat haja kada bahakikat, luput jua pulang. Kada betaha jar, mun aku nang bausaha ni pasti bahasil. Aku bapangalaman, aku banyak kawan, modalku ganal, pasti basugihan munnya aku nang bausaha. Hei, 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 ingatakan. La haula wala quwata. Nah, itu ta. Heeh. La haula wala quwata. Nah. Nah, maimbangnya ni nah, jaka burung tu nah, halarnya kaduanya bakapak nah, tarabang inya manuju hadrat Allah. Amun sabalah haja kaya apa? Handak kada kawa inya. Kalayangan haja, munnya piri kada tanaik, dandang kah? Gugur ta jagarnya. Harus nah. Nah, sindam tu pang nah. Sindam. Innahu arhamur rahimin. Sesungguhnya Allah Maha Penganyayang, Maha Penyayang. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada daya, tidak ada kekuatan kecuali dengan pertolongan Allah nang Maha Tinggi lagi Maha Besar, Maha Mulia artinya. Han, tuntung akabah ilmu. Al-aqabatus saniyah. Nah, lalu pulang jalan pulang nih, jaka orang bajalan, jalan pulang. Nah, rintangan pertama selesai, sukses sudah. Nah, mengerti tauhid, fikih, tasawufnya. Nah, akabah nang kedua. Rintangan yang kedua, wahya aqabatut taubah, rintangan taubat pulang nang harus dilewati. Summa alaika ya talibal ibadati waffaqakallahu bit taubati. Kemudian lazimi atasmu, wahai pencari ibadah. Kan kita nih tahu sudah. Imbah alim, maapa? Baibadah. Gitu. Imbah alim, baibadah. Kan alim, amil tadi kan. Nah, sudah alim, baibadah. Imbah alim baranai, lain itu. Lain. Ya talibal ibadah, wahai pencari ibadah, waffaqakallah, semoga Allah menolongi engkau, jar sidin. Amin. Nah, didoakan sidin kita. Apa nang kita lazimi, alaika tu ilzam, jangan dilapas-lapas. Nah, apa garang mun handak baibadat jangan dilapas nini nah. Taubat. Nah, taubat. Nih, urang taubat. Wadhalika li amraini. Demikian itu, jadi disuruh bataubat, jangan baampihan bataubat ngitu. Dua perkara, alasannya dua. Ahaduhuma liyahsula laka taufiqut ta'ati. Fa inna syu'maz dzunub yurisul hirmana wa yu'qibul khidlana. Wa anna qaidaz dzunubi yamna'u 'anil masyi ila ta'atillahi azza wa jalla wal musara'ati ila khidmatihi. Lianna thiqalaz dzunubi yamna'u minal khiffati lil khairati wan nasyati fit ta'ati. Yang pertama, kita ini jangan baampihan bataubat. Jangan baampihan. Apalagi mahadang tuha bataubat, jangan damini, damini jam 9.30 ni ja nah bataubat sudah. Kada kawa mahadang, jangan bakaina-kaina. Wajib nah, wajib nah. Ini wajib nah. Jar sidin nang amal hati teh, ya ini amal hati nah, masuk dah kita amal hati, taubat pertama. Alasannya dua, kita jangan kada bataubat, alasan dua. Pertama, supaya hasil bagimu taufik mangarja taat, supaya kawa mangarja ibadah, supaya kawa manjadi orang nang bertakwa, jadi orang nang taat lawan Tuhan, supaya kawa. Kaya apa supaya kawa? Bataubat. Taubat. Nah. Napakah ni jar aku ni jar, ngalih banar bangun subuh kam jar. Taubat kada bujur jawabannya. Taubat kada bujur. Handak baca Quran kam jar, ada halangannya jar. Sudah jar nang bapandiran, kena nang batangah malaman tu jar, lancar ha. Sudah handak baca Quran, gugur kam jar kacamata ka Quran. Akhirnya taguring. Sudah bahurun tu kena. Jaka ada bini bamamai, bulik ja bini. Tidak sajur di patar guring. Hanyar naik, pa. Jaka baca Quran nang kaya itu. Sadang ja bini baca Quran, 2 jam sudah kada ampihan baca Quran. Sadang dah, guringan kita. Nah, itu tanyaman sadikit didangar daripada nang haliur ha, ditimbukan haja bini. Sabuting masanya taubat, kada bujur lagi taubat. Jadi Tuhan kada manolongi. Fa inna syu'maz dzunub, sesungguhnya keburukan dosa. Dosa itu buruk. Nah, yurisul hirman, menyebabkan terhalang dari kebaikan. Nah, wa yu'qibul khidlan, mairingakan atau menyebabkan terhina di sisi Tuhan. Nah, dosa itu mawarisi, manyababakan terhalang dari segala kebaikan-kebaikan dan terhina hidup di dunia sampai ke akhirat, terhina. Nah, maka kita indah banar dihina urang, betaubat. Dan bahwasanya ikatan dosa-dosa itu menegah daripada berjalan kepada mentaati Allah Azza wa Jalla dan segera kepada mengabdi, khidmah itu mengabdi kepada Allah. Karena bahwasanya beratnya dosa itu menghalangi daripada ringan untuk kebaikan dan bersemangat di dalam taat. Selama masih ada dosa, semua kebaikan-kebaikan dihalangi Tuhan sampai kalah kita. Bahkan kahinaan-kahinaan itu nang kana. Nang kadua bilang, dosa itu menyebabkan menghalangi daripada ketaatan. Dan amat tagawi jua lambat. Lambat. Urang pang jangan pang baudu, maka belingkun. Nah, napanya? Kene. Tahu aja, jam saanu nah urang bang, jangan pang besisiap, mandi ya, mandi dulu. Urang kamat, kamat kan nah, bakamih, ya, jangan mulai tadi bakamih. Pokoknya urusan kebaikan mundur. Ya, saya urusan kebaikan tuh mundur, itu dosa. Nah, dosa. Nah. Karena bahwasanya beratnya dosa itu menghalangi daripada ringan untuk kebaikan dan bersemangat di dalam segala taat. Nah, itu penyebabnya. Wa annal israra ala dzunubi mimma yusawwidul quluba, dan bahwasanya israr, tarus menerus atas dosa, kada baampih nih dosa, batarus manggawi dosa, dari sesuatu yang menghitamkan hati, kadep hati jadinya. Nah, kadep hati nang ini, panjanak gin kadep, kada tahu lagi ta bisa taminum kubukan, bisa taminum banyu kawan, bisa takicak lumbuk, iyam ta, mata haja kadep ta, apalagi hati nang kadep. Fatajiduha fi zulmatin, engkau mendapatkan hati itu di dalam gelap, wa qasawah, karas. Nah, itu. Mun hati karas tu dipadahi kada maasi. Nah, halulungan urang bang di langgar bang, di masigit bang, itu kada hihiran. Apa itu? Iya, kada hihiran. Makin urang bang makin banyaring bapandir. Nah, iya, nah, la khulusa fiha, kadada keikhlasan di dalam hati. Wala safawata, kadada kebersihan di dalam hati. Wala lazzata, kadada rami, baibadat tu kada marasa rami. Han. Panulai, panulai. Panulai tadi pang. Panulai hanyar dua baris membaca Quran, handak sadaqallah sudah. Apa sikap banar tulai? Itu dosa tadi. Dosa. Itu aja sababnya. Tuhan kada memberi nang lezat beribadah tu, kada diberi Tuhan. Wala halawata, kada manis beribadah tu. Ya hambar, unya urang tu makanan tu hambar, kada gancang tu makan. Nyaman tu. Wa illam yarhamillahu fasatajurru sahibaha ila kufri wasyaqawah. Nah, nang paling parah ini nah. Jika tidak memberi rahmat oleh Allah, maka menyeret, menarik si dosa tadi akan sahibaha, pelakunya, pelaku dosa, kepada kekafiran dan kecelakaan atau kesengsaraan, mati kafir. Naudzubillah min dzalik. Nah, dosa ngini nah, munnya kada Tuhan mambari rahmat lawan urang ngitu, lalu kada sampat bataubat, mati, dikhawatirkan matinya kafir. Naudzubillah min dzalik. Bui, naudzubillah min dzalik. Naudzubillah min dzalik. Naudzubillah min dzalik, han, kada kawa dilalambatakan kalo lah dusa nih, ampihan haja dah. Aku jar handak baampih, kalu tabulik pulang, amun tabulik pulang, bataubat pulang. Kaya baju jua ai, lamunnya bakuang daki ditapas. Aku jar indah babaju lagi wahini. Napang ti julak? Aku jar kulir batatapas. Nah, jadi batilanjang ai lah. Iih jar sidin. Nah, kaya apa kisahnya? Ditapas. Ditapas. Kaitu jua dusa itu daki tadi. Bataubat. Mun tabulang bulik jar baik sakakali haja kaina sudah tuhanya bakurinah. Hau, tahu ah umur pabila mati? Jakanya tahu, ujar Tuhan, malaikat Izrail datang ka rumah bakatuk, anu, anu, anu kaya jar Izrail. Pian umur 99 kan hanya mati. Wah, ini hanyar 51. Santai dulu. Pangajian ni lalui haja dulu. Aku kaina surang. Kaina langgar masigit dilalui haja dulu. Gunung didaki, laut diseberangi, langgar dilalui. Nah, iya ta. Nya lawas kalo lagi mati nih. Tapi kada kaitu, umur kada babau jar urang ya kalo tah, umur kada babau. Lain ja ka awak babau mun kada mandi. Nah, mun kuini ada baunya, mun umur kada ada babau. Nah, jadi damini haja sudah nah, kita batekad di hati handak tajua dah dusa tu ampihan dah, mun dusa ampihan. Masalah tabulik tu kena baasa pulang, bataubat pulang. Katahu kada tabulik lagi am, ya kalo nya, tahu kada tabulik lagi am. Asa kasasayangan aku jar, baulah dusa jar, sudah bataubat ni jar, sayang lagi jar marigati hati. Nah, iya am ta. Salamat am. Nah, faya ajaban kaifa yuwaffaqu lit-tha'ah man huwa fi syu'min wa qasmah. Alangkah aneh, jar sidin. Bagaimana diberi Tuhan taufik untuk mangarja taat ibadah orang nang di dalam kaburukan dosa dan kakarasan hati. Tuhan, pian sudah mendengar sama sudah ilmu ibadah ini anugerah nang luar biasa dari Allah Ta'ala, nikmat nang sangat ganal. Tuhan kada sambarang manjurung ilmu lawan ibadah tu kada sambarang orang. Amun sihat banyak haja, urang kafir gin sihat jua awak. Mun sugih, urang kafir ada jua nang sugih, ya kalo tah? Mun rupa langkar, artis-artis tuh, nang apalagi artis luar negeri bisa bilang kaya porsalin muhanya. Hiih, saking barasihnya, nya turun naik motor haja babahang kada batisnya. Tapi kafir. Tapi kalau ilmu agama lawan ibadah, ini khusus orang-orang yang dicintai Tuhan aja, Tuhan memberi. Sudah semalam kita baca itu ada hadisnya. Ilmu ini Allah beri kepada orang nang buntung. Nah, ya lah. Yulhamuhu asu. Sudah bacaannya gitu. Lamun barang baharga, maulah mambarang maandak. Sapida motor puga hanyar bisa nukar, manguyak di dealer, maulah di tanah maandak. Kuhujanakan haja jar. Beda penya ka dalam kamar jua, ka dalam kalambu am dibawa sapida motor hanyar tu teh. Oh, kalu lisit. Mbahnya cangang kaluar, kalu kucing mangarukut, kusumbalih ja mangarukut sapida motor. Banyak nya. Tahu diharga, sayang. Allah Ta'ala tahu banar nilai ilmu ibadah ni luar biasa, kada kawa dihurupi lawan dunia saisinya. Al ilmu khairun minal mal, ilmu lebih baik daripada harta, harta baik, ilmu jauh lebih baik daripada harta. Jalan untuk ka surga ilmu lawan ibadah. Lamun urang ni rigat kadanya Tuhan manjurung nah. Dia manjurung nah. Masuk langgar masigit haja mun sandal bakuang kada bulih am, langgar masigit haja, apalagi ibadah mulia banar. Kada kawa babarang haja. Jadi mun kita masih rigat kada kawa manggawi taat tu, kada kawa. Sabatas tahu paling, aku tahu ai jar, aku bisa ai baca Quran tu. Tabaca lah, dapa kam jar, apa? Ya aku teh. Aku bahari jar juara satu lagi membaca Quran. Wahini am, manakah andakannya jar? Iya jar guru tu, tasbih pagat, Quran bakulat, dalail dimakan gagat. Iya am data. Karena sudah itu dosa, jadi kada kawa dibiarakan dosa ini matan manyangsara, manyangsara banar. Wa kaifa yud'a lil khidmah man huwa musirrun ala ma'siyah? Bagaimana diundang untuk menjadi pelayan Tuhan, menjadi pengabdi kepada Tuhan, orang nang manatapi atas maksiat, wa muqimun ala jafwah, dan bermukim di atas jafwah tu jauh dari Tuhan. Kada bagus tadi gawian. Tuhan kada hakon. Wa kaifa yuqarrabu, urang handak jadi pangantin haja gin dilulur dahulu bibiniannya. Padahal nyata, nyata sudah nah, jujuran bejurung sudah nah. Nah, ijab kabul sudah nah. Tunai, kaya apa saksi? Sah jar. Ya tu didandani urang dalam kamar tu pangantinnya, dipupuri pulang baasa nah. Oh, wah, ditulis kaningi pulang baasa. Pada nyata haja payu sudah. Ini cagar batatai kalo kada kawa kada langkar. Nah, han jadi pangantin haja tu harus langkar, apalagi jadi pelayan Allah Ta'ala, jadi pengabdi, jadi urang nang istimewa di sisi Tuhan, nyata dipilih Tuhan, bangsa nang barigat-rigat hibak dusa, dapatnya Tuhan mamilih ha. Dapatnya Tuhan mamilih ha. Tuhan itu maha bersih, maha suci. Jadi kita harus bersih jua menghadap Tuhan. Wa kaifa yuqarrabu lil munajat man huwa mutalattikhun bil aqdar, bagaimana didekatkan untuk bermunajat kepada Tuhan orang nang berlumur dengan dosa, wan najasat, dan najis. Fa fil khabar anis sadiqil masduq, di dalam khabar daripada orang yang jujur dan lagi diakui kejujurannya, siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, bersabda, "Idza kadzabal abdu tanaha anhul malakani min natni ma yakhruju min fihi." Apabila berbohong seorang hamba, menjauh daripadanya oleh dua malaikat dari busuk barang yang keluar dari mulutnya. Fa kaifa yasluhu hadzal lisan li dzikrillah azza, bagaimana pantas lisan nang berdusta tadi untuk berzikir? Malaikat haja bejauh, kanya Tuhan maandaki zikir lah di muntung urang itu. Mun inya badusta, kalau badusta tu kan maksiat tah. Malaikat bejauh, bebau ja malaikat muntungnya ngitu, urang nang bakaramput ini malaikat nang mancium lah. Jaka kita nang mancium bisa bejauhan jua ta. Tapi kita kada mancium. Kada diberikan taufik, kada bazikir. Ya pangulir bawirid tu, pangulir bawirid tu, bapandir, bui bilang kada mayu arinya, jurungi tasbih. Nah, lah baram. Fala jarama la yakadu yajidul masyhur an lisan taufiqan, maka pastilah tidak, hampir-hampir tidak mendapat oleh orang yang menatapi atas maksiat taufik dari Tuhan. Kada kawa, kada kawa. Wala takhiffa arkanuhu, dan kada ringan anggota tubuhnya, li ibadatillah, untuk beribadat. Kada ringan, barat banar, bayut, bayut banar. Galai banar. Fa ini tafaqa, lamun tagawi jua ibadah nih, hakun ai inya sumbayang, hakun ai baca Quran. Fa bikaddin, maka dengan uyuh susah payah. La halawata ma'ahu, kada manis baibadat tu, kada rami, wala safata, kada barasih. Nah, haur mengganti, haur melihat jam haja kita tu lah, haur membalik kena pabila tuntung Yasinnya nih jar. Nah, itu ta. Wa kullu dzalika, samuan itu kanapa jadi pina lambat urusan kebaikan? Li syu'mi dzunub, karena buruknya dosa atau efeknya dosa ini, nah, imbasnya dosa ini, wa tarkit taubat, dan kada mau bataubat. Kita ni badosa, pasti haja badosa. Nah, solusinya bataubat. Lamun badosa kada mau bataubat, nah, ini jadi masalah. Amun sama sakali kada badosa, kada kawa. Kita lain nabi. Kita pasti bisi dosa, cuma tahu kadanya lagi badosa kada. Cuma jadi mun sudah tahu badosa, kita ni pasti badosa, ulun pian pasti badosa karena kita lain nabi. Tinggal lagi bataubat mau kada. Nah, itu tah. Lamunnya kada bataubat lah, bata rugi banar ta, rugi banar, rugi banar. Rugi banar, nang gairnya tu lah, naudzubillah min dzalik, dosa masih ada, tabawa ka kubur, uma, dihukumakan urang dalam kubur, cagar ini di mana, mana minta tulung, hukumakan urang, nyata diberi waktu, kasempatan, kanapa kada bataubat? Kada bamudal bataubat tu, imbah nang ampih, kada handak lagi manggawi, manyasal, nah, ari dudi kada handak lagi mambuliki. Nang sudah tagawi ampih ai sudah. Disasali ai, aku ni banyak banar salah lawan Tuhan nah. Nikmat Tuhan banyak tapi kada tahu bersyukur lawan Tuhan. Ampih. Nah, aku ari dudi kada mambuliki lagi. Muntung baistighfar, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah. Nah, taubat am. Lamun ada tatinggal sumbahyang diqadha, kada tapuasa diqadha, mun taambil duit urang bulikakan, kaytu tah, mun taikari timbangan, datangi urangnya, aku sama jar manimbang gula ikam tu ikar samalam, timbanganku tu sakilo, padahal balum sakilo lagi nya, aku timbarati di bawah tu teh, ikam selingah tu teh. Nah, itu teh, bulikakan, bulikakan. Anu, bapatut ai, bapatut ai, bapatut ai. Samalam itik kam nang mati situ kuranjah sama aku minta rila, nah, datang ya, ampun itik tu teh. Nah, insya Allah tamun kita dasar handak bagus. Lamunnya pang jar urang nang kita minta ampunan urang, urang kada maampuni, itu kita sudah malaksanakan dah taubat, urangnya lagi kana. Tasarah inya, yang penting kita nang minta ampun. Ini kita inya lagi sarik banar ai dah maampuni tu, kita serius, insya Allah tuh, ampih ai inya. Ampih ai kena. Walaqad sadaqa, nah, situ aja dulu lah, wallahu a'lam. Nah, parak rumah anu urang haulan Habib Husin ya, jadi. Handak ke situ dulu. Wallahu a'lam. Mudahan Allah Ta'ala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, zahir dan batin seumur hidup. Allah beri kita istiqomah dalam ibadah, mati dalam syahadah. Begitu juga doa-doa nang kebaikan untuk orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, muslimin muslimat. على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة، واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد، اجمع بيننا وبين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم يقظة ومناما، وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا باطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Salah hilap mohon maaf lawan pian. تقبل الله منكم.